Diphu Gaboi Pathu Aklam along Republic Day katalonji aphan march past kaseke. KAT News Channel achapbang Manju Teronpi lapen pherangke Sanju Bora aphan Republic Day katalon along karchoji aphan Karbi Anglong Administration pen amen kangvai. Diphu rongsopi ahithi Jambili athon adung along hacha kekan ajaimek mesen pen kapaman pon. Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Karbi Anglong arongsopi Diphu Gaboi Pathu Aklam along Arkoi niphai 26 arni Republic Day katalonji aphan march past pen chesik chedangsi arni inghonglok anchotlo. Karbi Anglong arongsopi Diphu Gaboi Pathu Aklam along pining Republic Day katalon along isi hini akimi asai parlosi chesik chedang ponlo. 74 angdeng Republic Day katalonji aphan march past aseke pini ington pontanglo. Pining parade along raikom adilum NCC, school osomar pen anparta Anganwadi abangpi atum penta aren kedam mate march past paklangji. Karbi Anglong District Administration pen kachethik ajaimek ateng longri kachinghon lun kan lapen jutang arong aje ta theklongji. Republic Day monsam pen katalon longji aphan raikom saikam pen keton kelang ahin ta kelang pangching ponlo. Karbi so-arlo ahamphang angbong birta ahin pherangke lapen chapbang kekhicheng abangpi sangpi Manju Teronpi lapen nong doklong pherangke Sanju Bora atum aphan Republic Day katalon arni archoji aphan Karbi Anglong Administration pen alanglitum amen ingvai pontanglo. Karbi Anglong birta ahongjai along pherangke lapen chapbang kekhicheng abangpi Manju Teronpi lapen nong kachethang klong apherangke tokbang Sanju Bora atum aphan Diphu Gaboi Pathu Aklam along katalonji Republic Day along karcho ponji aphan Karbi Anglong Administration pen alanglitum amen ingvai pontanglo pusi birta longdun. Pherangke asai pen rat aphan ahokpet birta kapale thek aputhak alanglitum aphan District Administration pen kehok padolo. Diphu rongsopi ahithi Jambili athon adung along Arkoi niphai 23 arni hacha kekan ajaimek mesen pen kapaman pon abirta nangle. Karbi Lo Charli Jutang Aterang pen paterpi ponsi arni kangsam porphai 6 apor pen hacha kekan ajaimek pangcheng pon. Karbi akhei ta khei kangthim, jutang jubat, lamlun, porom puthi ingcholim puangthek kachepaklangji aphan KLJA atum chingrumsi hako pen Karbi akhei ajutang akekan barim hacha kekan paklangpon. Labangso along alohi aman pen local MAC Johnny Timung, MAC Kadom Terangpi, Assistant Professor Dilip Taro, KLA kongchunbang Joysing Tokbi, rat sai klembang Keshab Timung, Rangsina Hanse, Nixon Terang, Rukasen Engleng lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Akhei along aningkanvang ason athaksi pining le thot tame Hachaikan labangso organize lake Karbi Lo Charli Jutang Terang atum, alanglitum organize long pini dia dak paklanglo je Karbi atum ajutang chebar ingthulit buang theklo, athe Hachaikan ke lake post harvest festival mate itum kheti ningkan isi ke kheti keklem, sok hai tame itum rimvet ro et pen rimvet, rimvet aphi itum riso nimso atum pensi bangso Hachaikan ponji, si bangso Hachaikan along pini Diphu ahithi along pini paklang pon abangke paklang ponver continuation kuri ho kedamtang ningkan ko-an pen ningkan throksi nerkep pen theklong. Pini le thot ta bangso Hachaikan along abangke je bang akhei pen theklong. Pini dak mane hithi pilong ke ajat akhei ta dolo. Alanglitum chini ponlo je Hachaikan isi Karbi atum along pen kedendun mane bangso a festival aphan lo isi lo. Lasi Karbi atum ke khei angthim, jutang angthim lo pusi pini bangso ke paklang pon. Alangli Karbi Lo Charli Jutang Terang atum atur le, lasi kebagi lang arni tame ove kebi atum ta bangso Hachaikan botor ko chenglo Karbi along nim rokom chenglo ajat tame pini bangso rimdun pen Karbi akhei atum paklang ron ko diri di. Ning ke pini bangso Hachaikan kami diri. Kardom, pini labangke Hachaikan Diphu ahithi along. Jadi kan rak tadi tu Karbi Lo Charli Jutang Terang pen mati di kobe. Pini an abangke hithi along bok bok kejoklo. Lasi kevangji lang tame nelitum Karbi Lo Charli Jutang Terang ahin abangke methang Karbi jutang jubat along kopima dengpon nangji asai an ke nelitum dengponji, lapen rat aphan paklang ponji. Lasi choro parpiklo labangso Hachaikan along nangchoro pachito nang ulang pino an tame. Lasi ning aklong pen choro parpiklo, lasi methang ajutang apot, methang le choro mate bang akhei ke nangor pipilo. Lasi methang lo kacharli kethek kere atum pen kadokave chelangsi labangso hithi along Hachaikan paklang ponlo. Lasi lason thakthak itum klem ponlo penang an, Hachaikan ke nelitum penang an along ekan damlo lapen te pachinilo Karbi Anglong arat aphan tame. Lapen itum Hachaikan koson ma pute lake itum kadokave ta chinilo, sitame chini pen Hachaikan abang jumbo labangso Hachaikan. Lasi non kevangji along lake an sose itum Hachaikan tame India adang lok pachethang dun nang, lapen cheteng ni nangne lasi klem pon nang dam pon. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. India Prime Minister kejapon ateng pen Arkoi niphai 23 arni Diphu KASA Stadium along arjan kihi kachepatepon abirta nangle. Karbi Anglong Sport Association mate KASA lapen Karbi Anglong Fine Arts and Craft Association atum pen paterpi ponsi adap porphai 10 apor pen arjan kihi kachepate padopon. Ingdeng 90, 11 lapen 12 lo charli osomar atum aphan laso along chepatedun. Laso ajaimek along alohi aman pen MP Horen Sing Bey, EM Richard Tokbi, EM Madhuram Lekthe, MAC Johnny Timung, MAC Kadom Terangpi, KASA Secretary Dr. Pankaj Teron, renowned artist Deben Timung, Saitendra Terang, retired Vice Principal DGC Nobin Terang, lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Labangso kachepate along kadokave bang 75 lo charli osomar atum chepatedun. Lapen laso angbong kechengsi anong-e lake Rengbonghom Higher Secondary School pen Amrit Match ingdeng 12, adunthu anong-e Don Bosco Higher Secondary School pen Bhagyasmita Das ingdeng 10, kethom anong-e Erudite Academy pen Sarbinong Tokbi ingdeng 10, phli anong-e Erudite Academy pen Justina Gogoi ingdeng 10, lapen pho anong-e Atur Kimi Academy pen Grikjana Daulagupu atum chepalongdun rinti. আৰম্ভ কৰিম না? হ'ব, সকলোকে নমস্কাৰ দিছোঁ। আজি বিশেষকৈ এটা ঐতিহাসিক দিন বুলি ক'ব লাগিব। আমাৰ সকলোৰে প্ৰিয় তথা সমগ্ৰ বিশ্বতে জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ দ্বাৰা যি আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ কাৰণে বিশেষকৈ পৰীক্ষাৰ সময়ত যিটো চাপ পৰে, প্ৰেছাৰ যিটো পায়, এই প্ৰেছাৰ মুক্ত কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে এখন কিতাপ লিখিছে, এক্সাম ৱেৰিয়ৰ বুলি। আৰু এই এক্সাম ৱেৰিয়ৰ কিতাপটো আমাৰ 200 খিলা আছে, 200 পেজ আছে। আৰু এই 200 পেজত টিপ, যিটো মন্ত্ৰ, এই টিপটো 25 আছে। গতিকে সেই লক্ষ্যৰে যে বিশেষকৈ আমাৰ পঢ়ি থকা ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে, ক্লাছ 10 ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে হওক, ক্লাছ 9 ছাত্ৰ বা higher secondary first year, second ইয়াৰে হওক বা ডিগ্ৰী, যে বিশেষকৈ ইলেকশ্যনৰ আগমুহূৰ্তত ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে বহুতো মানে হেঁচা বা প্ৰেছাৰ মানে পৰিয়াল ফালৰ পৰা, গাৰ্জেন পেৰেণ্ট ফালৰ পৰা মানে পায়। আৰু সেই প্ৰেছাৰ পোৱাৰ কাৰণে যিসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰী মানে তীক্ষ্ণ বুদ্ধি আছে, তেওঁলোক চোকা আছে, তথাপি তেওঁলোকে এই প্ৰেছাৰটো মানে তেওঁলোকে এবজৰ্ব কৰিব নোৱাৰে, তেওঁলোকে পৰীক্ষাত ভালকৈ লিখিব নোৱাৰে, ফলাফলটো ভাল আনিব নোৱাৰে। গতিকে সেই সমস্যাটো দেখি আমাৰ ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই যে ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক এই প্ৰেছাৰ মুক্ত কৰিবৰ কাৰণে আজি বিশেষকৈ জানুৱাৰী মাহৰ 23rd মানে এটা art and painting competition ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ মাজত এই প্ৰতিযোগিতাটো দিছে। আৰু ইতিমধ্যে আমাৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ মানে লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্পৰ্ট এছ'চিয়েশ্যন আৰু কাফাকা সকলো মিলি পেলাই এই কম্পিটিশ্যনটো ৰখা হৈছে। আৰু আশা কৰিছোঁ আমাৰ এই কম্পিটিশ্যনৰ পৰা first, second, third যিসকলে আহিব, মানে সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষত যাতে ফাৰ্ষ্ট প্ৰাইজ বা ছেকেণ্ড প্ৰাইজ পায়, তাৰ কাৰণে মই আশা কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকক মই আশীৰ্বাদো দিছোঁ। ছাৰ, ইয়াত কিমান ক্লাছৰ পৰা কিমান ক্লাছলৈকে হৈছে? এনেই ক্লাছ 9, 10, 11 আৰু 12। এতিয়ালৈকে আহি আছে, এতিয়ালৈকে আহি আছে। এতিয়া প্ৰায় নিয়াৰ এবাউট 100 হৈছে। এতিয়া আহি আছে, আমি টাৰ্গেট লৈছোঁ 300, 400, বিশেষকৈ 500 বুলি লাগে। কিন্তু ইয়াতে চাব লাগিব যে এই গুণোৎসৱৰ কাৰণে টিচাৰসকলে তেওঁলোকে সময় নোপোৱাত হয়তো অলপ তাকৰ হ'ব পাৰে সংখ্যাটো। তথাপি আহিছে। আশা কৰিছোঁ আমাৰ যিটো টাৰ্গেট লৈছোঁ, আমি যিটো টাৰ্গেট লৈছোঁ, এই টাৰ্গেট মতে সম্পূৰ্ণ হ'ব। লৈ পেলাই এটা এক্সাম ৱাৰিয়াৰ্ছ বুলি এটা আৰ্ট কম্পিটিশ্যন আৰু পৰীক্ষা পৰ চৰ্চা, সেইটো প্ৰগ্ৰাম ইনিচিয়েটিভ লৈছিলে। আৰু সেইটো পৰাই এইটো এটা আমাৰ প্ৰগ্ৰাম হ'ল, সেইটো হ'ল art competition specially for class 9 to 12 ষ্টুডেণ্টছৰ। সেইটোৱে আজি আমি কাৰ্বি আংলং স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যন গ্ৰাউণ্ডত আমি আৰ্ট কম্পিটিশ্যন পাতিছোঁ। ইয়াত বিভিন্ন স্কুলৰ পৰা, কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং স্কুলৰ পৰা আহিছে সকলো ষ্টুডেণ্টছবোৰ। আৰু স্পেচিয়েলি আমি অৰ্গেনাইজিং কমিটি তৰফৰ পৰা চবৰ ষ্টুডেণ্টক অহাৰ বাবে আমি ধন্যবাদ দিছোঁ। লগতে আমাৰ ছাৰ আছে, তেখেত আমাৰ কো কনভেনাৰ, মোৰ কনভেনাৰ আৰু আমাৰ এম পি ছাৰো আছিলে। এইটোৱে আশা কৰিছোঁ যে এইটো ড্ৰয়িং কম্পিটিশ্যনটো, আৰ্ট কম্পিটিশ্যনটো ষ্টুডেণ্টছবিলাকৰ মাজত থ্ৰু ইউ, মানে মিডিয়া পাৰ্চন যাতে যায়, মেছেজটো যায় যে এক্সামটো আমি, we have to take it as a festival। আমি টেনশ্যন ল'ব নালাগে, is বহুত টেনশ্যন ফ্ৰী। আমি ভালকৈ প্ৰিপেয়াৰ কৰিলে will be able to come out in flying colours in our exam। সেইটোৱে মেইন কিবাটো। আৰু অহা 27 তাৰিখে পৰীক্ষা পৰ চৰ্চা, এইটোও হ'ব। সেইটোত প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ তেখেতে ডাইৰেক্টলি ষ্টুডেণ্টছ, গাৰ্জেনছৰ লগত ইণ্টাৰেকশ্যন কৰিব। সেইটোত মন্ত্ৰাছবোৰ ক'ব যে কি কি ক'লে কেনেকুৱা আমি প্ৰিপেৰেশ্যন কৰিব লাগিব আৰু what are the responsibilities of the guardian, parents, সেইবোৰত ক'ব। আশা কৰিছোঁ এইটো আৰ্ট এক্সাম আৰু লগতে পৰীক্ষা পৰ চৰ্চাৰ কথাও আপোনালোকে ভালকৈ প্ৰচাৰ কৰিব, ভালকৈ আমি এৱেৰনেছ দিব পাৰিম বুলি আশা কৰিছোঁ। Thank you. Pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklong, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.